Tengo bruxismo, ¿puedo hacer un tratamiento con alineadores? La respuesta es sí, está sumamente bien indicada la ortodoncia con alineadores, ya que en el bruxismo va a proteger justamente la superficie de los dientes, que es la que se va desgastando, ¿sí? Al frotar o al apretar los dientes. Va a disminuir la sintomatología también que tengas a nivel muscular o articular. Y al ir cambiando los alineadores, tampoco vas a tener el problema que muchas veces me preguntan, ¿no voy a romper los alineadores? No, porque los vas a ir cambiando cada 10 días, cada 15 días, de acuerdo a la indicación del profesional. Así que está sumamente bien indicada la ortodoncia con alineadores en pacientes que tienen bruxismo.